Shomülang seba müwa nye dangkhidangnang romangla. Yutsirüti nyüpa müipi yang Khrista amüi salam cho müchire. Shomülang hi ihsa lithro nengdang la khütang alongri. Lasih king müling khüde lümba romang khüdu lile. Tunüo shomülang ihsa lithro la khiyo atsa nyükhi atsa khürü bekhyah khikya nengdang shelinü pümsohba romang khüdu lile. Lithro khüdu nengdang akünyang ko lithro khüdu akünyang nguba tsü, khode lithro la nyükhi zikehro, khode lithro la yutsi ko müyurü khiyo zikehnü tsiro, hütsütade lithro künyangre ko Abüdongba künyangre. Tanye khode lithro la yutsirü nyükhi khüdu tusü sheliko, anmü khüdu tusü khode chare ko yonü, hütsütade lithro longriba tsü, penü müyochehba arang longri tsü lire. Tanye ihsa atümung alimih shutsa la lirü thsacho khüdunü, Tsingrangbarü amülaba ko Khrista-nü nyümkehjüba tsü nguchinung khüdu thsacho konü, shomülang ihsa lithro la nyükhi khürü sheli pümsohnung thsakangre. Ta arüh lede nengdang mah, ta arüh atümung, ihsa atümung akhümcho ngunung khyanglang hiba hi nguchirüba lile. Shomülang ihsa khyang chanü liba azengtacho tsü, Ibrirü 12, arüh 5 ko 7, 5 lanü 7, ihsa atümung nengla ini dakhire. Itso, Abüdongba-nü nü mülichajüde, lasih chang, ko abinü yapüde sutaza, tunüo, Abüdongba tsü abinü müirü apüm te müchongchijüre, ko abinü atsurü roh-i khyüchorü müipi rüsire. Hi arüsinung nengdang aipü lüm rangchong. Tsingrangba-nü atsurü te roh-i nührü bichirepü nührünü chongchaba tsünü ngusohre. Aunü mürüsi tingcho tsurü süliro. Hiba hi Tsingrangba amüsa yu lile. Khode ihsanü arüsiba discipline nengdang yonungnü, hiba discipline tsü alimih la liba akang atümung nengdang, nyitsarü tu mah ta akang, kanglungrü khüdu nengdang mii, hiba arüsiba discipline tsü khütang atongde khüdu lile. Nyitsarü akang lilila ihsanü lümtingkang, hiba discipline, arüba tsü kukhi khüdu la mülikhangla, atwa ko aunü tsuzarü khüdu atsalang mürüsikhangla, tsuzarü khüdu khodesü kukhi la tsü atsa müchürore. Mahkhang akhi amüte, sitsa müte lümlong yangchiba la sü thsalenge, atorünü akhizarü tsü atsalang khüdu mürüsikhangla, hiba akhizarü tsü khodesü akhache akhizarü ko abisü parü jingdrang ipünung tsü akhizarü tsü müchüronung. Hiba arüsiba tsü alimih la mülichoe khangla, mülichoe re lanü, alimih la shakhadoba yube charung ko khiyunü tu jinglinungba lile. Tsingrangba-nü ihsa khyang hiba arüsiba discipline hi jücho konü, alimih atümung tsü atsalang khüdu la, alimih atümung tsü abi atsenung alang khüdu la, khütang chang khüdinü atwachi la tsesohre. Hütsü kyonü lithro la sü hiba arüsiba discipline hi tsü khütang atongde tsü khüdu tsünü bichire. Ko hiba lithro la shelisohba nguchi tsüsü lithro nengdang arüsiba a part of church discipline khüdu lile. Hiba lithro nengdang arüsiba, mahkhang lithro la shelisohba, hiba hi tsü tunü tradition khüdu, culture khüdu, ihsa turü jümürünü bichichoe ko bichinung eba tsü mah. Mahkhang la hiba hi tsü ihsa Sangtamrü Nagarü liliya khüdu thsachonü, hiba hi tsü bichire rüba mah. Tangi süliba, arüsiba, discipline, lithro la shelisohba, hiba hi tsü Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümkehjüchoba. Azengtacho konü ihsa khyang mülachoba nguchi khüdu lile. Hiba arüsiba hi tsü tuo khangla khüdunü khüdu khyang mülichijütaba, correcting one another. Mahkhang la ihsa tsüchitaba, exhorting one another. Khüdunü khüdu rüsitaba du, arüsi konü khüdunü khüdu te tsüchitaba du, ihsa Tsingrangbarü yanglih atsau kang tsinungba lile. Ako hiba hi tsü Tsingrangba-nü khyünyüba nguchi, Tsingrangba-nü mülacho nguchi khüdu lile. Hütsüeko shomülang ihsanü lithro khüdu la, hiba arüsiba nguchi nengdang, atongde tsü lithro khüdu la, shelisohba nguchi nengdang, tueko hiba tsü khütang atongde tsü lithronü bichinung tsü chüroro. Tuekonü hiba azengtachonü hiba tsü arüsiba ko shelinung nengdang, azengtachonü ihsa khyang yuzeng chüro, ihsanü nyichehnung mükapnung. Akhudiba la, hiba arüsiba, discipline of church vindicates his honor and holiness in public. Hiba arüsiba ko sheliba khunü, Tsingrangba hechisohre, ko hiba arüseba kunü, süti yola, müyurü bete, süti bete, Tsingrangba amüsaba tsü ihsanü mishare. Tsingrangba tsü khüdubinü amüsa Tsingrang khüdu lile. Abi tsü amüsa Tsingrang khüdu thsacho konü, abinü ihsa nyitsarü, alimih la liba nyitsarü hisü, abinü müsa linung longdire. He expects us to be holy. Ko hütsüba he demands holiness from us. Tunüo abi tsü amüsa khüdu thsachonü, khüta khi nyitsarü khüdu tsü, abi chah yutsirüti tsü, müsanü liba hiba, abinü khangba khüdu tsü, hütsü lile. Müsanü liba hi tsü tuo, what it is to be holy. Müsanü linungba tsü tuo khala, müsanü liba tsü amünyi tranyinung, ko Tsingrangba müinung. To be holy is to hate sin and love the Lord. Tsingrangba müiba ko amünyi tranyiba te tsü müsa liba kang tsü tsire. Khala, hiba amünyi hi tsü tuo, amünyi ko yoba tsü, ihsa kang la amürasi ihsa yingkang liliba, nü trah nü hing liba, mahkhang yuje müchoba, Tsingrangba-nü mülacho mahkhonü, Tsingrangba-nü mümülacho nguchiba, mahkhang la, yutsila shelinü tsiba, Tsingrangba tenü zanü tsiba, hütsü tsü amünyi tsire. Hiba limih la ihsanü lümthing khala, hiri amünyi ate khai yoko, amürasi ihsa yingkang li, nü trah nü hingba la, mahkhang tsuba yungba la, lilila amürasi ichiba, hiba amünyi lanü, ihsa nyitsarü süsü tsipunü mühle. Ihsa nyitsarü hiba limih la liba atümung tsü, alang khüdu mahkhang khüdu lanü la, ihsanü Tsingrangba jingte amünyi shitare. Ko alang khüdu mahkhang khüdu la la, ihsa Tsingrangba te amümüsaba kang la lire. Khürünü, lasih king la lümcho khunü amünyi shitare. Khürünü ato asha la lümcho khunü amünyi shitare. Khürünü ape mühle mürasi cho khunü amünyi shitare. Khürü la to lümlong la lümba, lasih king la lümba ko penü chüroba chah tsü lakehnü, palu nguchi, nyükhe sü zenü, amünyi shitaba tsü lire. Tanye Tsingrangba jingte, ato asha la lümba, lasih king la lümba, apenü choba, ko nguchinü nguchiba münyi, hiri atümung tsü sako lile. Apenü chonye, nguchinü nguchinye, Tsingrangba jingte, tu amünyi liro, hütsü tsü la amünyi tsü amünyi lile. Hütsüeko ihsa atümung tsü amünyirü khüdu. Tanye hiroh-i tsü amünyi suro khüdu la lide. Ihsa atsi punung lang alongdi müli suro khüdu la lide. Khrista-nü ihsa nengdang apu akang khala chah jüchoba lile. Ko abi khala chah süpü kang liroba khunü. Ihsa alimih la liba amünyirü hi nengdang ihsa khyang akang asi. A new life. Akang asi khüdu ihsa khyang, aza khüdu pocheh tsichoro-i tsü ihsa khyang, amünyi lanü lecheh jünü pocheh jüchoba lile. Ako hütsüba akang asi tsü, sürünü abi chah longdiro, sürünü Khrista chah yutsiro, arühnü hütsüba akang asi tsü ngunungba lile. Hütsüeko, hütsüba akang asi khüdu ngunung nengdang, ihsa amünyi nengdang sünungba tsü khütang atongde lile. In order to get a new life, we must die to sin. Amünyi nengdang sünungba lile. Tunüo ihsa amünyi nengdang tueko sünung thsataro. Tunüo, Tsingrangba ko amünyi anyüh tsü khodesü müchangnü phalari mülichire. Tsingrangba-nü khodesü amünyi yola tsü mülichire. Ihsanü alümkehnungba khüdu tsü, Tsingrangba-nü khodesü amünyirü mütranyire. God never hates a sinners. Amünyirü Tsingrangba-nü mütranyire, tanye süla Tsingrangba-nü tranyiba tsü, amünyi tsü tranyirüba lile. God hates only the sins in human. Nyitsarü chah kehba, amünyi saying kangli. Nyitsarünü nguchiyaba, amünyi atsü tranyirü mahla, Tsingrangba-nü khodesü, amünyirü, nü ko itsüla khodesü, mütranyire. Hütsüeko, khode dere ihsanü, Tsingrangba rü yuzeng tsü lasanü. Khode dere ihsanü, Tsingrangba yocho münyi abi tenü zanü tsinungnü. Ihsa atümung tsü, arüseba khüdula ronung tsü kangre. Tunüo, arüseba khüdula ihsa wücho khunü. Tsingrangba tsü amüsaiba tsü ihsanü mishare. Arüseba khüdu, atungte tsü süti bede, amübükula shibülung kula wüpü yutsirüti yola. Süti yola shemüsuyapü, ih amünyirü hütsüeko, ih nengdang arüseba tsütale. Ih amünyirü hütsüeko, ih yo amünyi hingang, ih lithro la shelinung chüroreko, khode nyitsarü khüdunü, palu yo münyi tsü mishanü soponungnü. When a sinner acknowledges his own sin, amünyi tsü khode mishanungnü, hütsü khunü Tsingrangba künyangsohre. Tunüo amünyi nyingchoba tazü, ihsa amünyi te sürüba lile, ko Khrista te tsehnungba nengdang, achungcheh atsa tsü khyürüba lile. Kümüde lithronü mülang müpehjüchehnung sü kohle. Ta lithronü mülang pehjüro müpehjüroba tsü atongde mah. Ta Tsingrangba jingtenü yuje choro müchoro. Tsingrangba-nü I khyang mülang pehjüro müpehjüro. Hütsüba tsü khütang atongde lile. Ko hütsüba tsü Tsingrangba-nü khyanyüba tsü lile. Anyüula, hikhunü, alimih ko lithro anyü khatala lurü thsasohre. Arüseba nguchikhunü, amünyi ko alimih ko Tsingrangba amüsaba lithro anyü khatala lurü khüdu kangsohre. Akhudiba Johan, anyü thüre müngala hita yonü lile. Nührü nyitsarü yutsirütinü, alimih la liba ko alimih kohro tsü mümüibai. Tunüo nühnü alimih la liba ko alimih kohro tsü müikhang, nühnü au tsü mümüipehre. Alimih müiba ta tsü tu, what is loving the world? Alimih müikhang amüsa au tsü mümüirereba. Kang hiba alimih müiba ata tsü tu. Khode alimih worldly things ko yonunü hütsüba tsü ihsa lasih king la, ihsa shutsa la mükhyamüraba. The desires of flesh. Ihsa limih shutsa la mükhyamüraba. Amükheulang tsenyaba, ihsa nguchinyecho nguchiba, ihsa tsunyecho tsunyeba, ihsa thsanyecho thsaba, limih shutsa künyang kashiba, mübü müshiba, Tsingrangba mükünyangba, Tsingrangba yuzeng lasaba, ko Tsingrangba yocho münyiba, hütsü tsü alimih müiba tsü hütsü lile. Hütsüeko, hiba Khrista lithro khüdula ihsa nohlüm khüdu khyünungba tsü. Khrista lithro khüdula ihsa khiyo khüdu atsa khyünungba nengdang tsü ihsa hiba alimih müiba tsü pehjüba au müinungba tsü khütang atongde thsa lile. Konü ihsa au müiba ta tsü tu. Au müiba ta tsü. Alimih mükhyamüraba saying kanglia atümung pehjüba Khrista yola yuje cho tsehnung. Tsingrangba rü azengtacho la mülacho yuje cho tsehnung. Pü athungcheh khyüba tsehba. Hütsüde tsü au müiba tsü tsire. Hütsüeko lithro khüdula alimih ko amüsa Tsingrangba anyü tsü khüdu tsü mülichehnung. Anyü khatala lurü yonung thsacho konü. Hiba lurü yocho amüdhe tsü ihsa amünyi akang la licho, ihsanü amünyi la Tsingrangba yuzeng lasarü tsü hiba amüsa yola ihsa sako phalari linung mükohreba amüdhe tsü lithro lanü ihsa khyang amülichiba arüseba ko shelisohnung tsü kangre. Hiba ihsa lithro la shelicho konü. Lithronü rüsicho konü, amüsa ko amünyi, amüsa lithro ko amünyi limih tsü khodesü phalari mütsire. Hütsüeko shelisohcho konü, arüba konü, hiba anyü khatala lurü atsi atsa yocho tsü ihsa khyang mishare. Asaola, hiba konü, amüi ko ihsa khyang akyang jüba. It conveys love and restoration. Hiba arüseba konü, amüi ko kyangjüba tsü ihsa khyang mishanü ngusohre. Turü khüdunü, turü atsa, au atsa khüdu, ata atsa khüdunü, tsuzarü khüdu khode, amütsalang langla tsinunü, abinü hütsüba tsuzarü tsü rüsire. Tunüo, abinü atsurü müirü tsü, hütsüba tsurü tsü tsürüla zütunung, hütsüba tsurü tsü chongchala zütunung, hütsüba nyichehcho konü, arüseba surüla yobünung mükapre. Khode hütsüba tsuzarü aunü müiba, turünü müiba tsuzarü tsü atsalangnü rüsinungnü, hütsüba tsuzarü tsü khüdubinü akhacheh. Alimihnü müdheba, yuchonü müdheba tsuzarü akhacheh khüdu chürore. Hütsü kyo, lithro khüdu tsü, atümung yola turü atsauba tsü lithro khüdu lile. Ko hütsüla Abüdongba, ko hütsüla atha tsü Khrista lile. Khrista ihsa khala chasaba tsü, ihsa atümung akhümcho ngunung, ihsa müsa linung, ko ihsa akangcheh ngunung nengdang Khrista khala chasachoba lile. Hütsüeko, lithro khüdunü, Khrista khala chasaba tsü, amükang mütsasohnung khyangla. Khrista khala chasaba, ihsa akangcheh chanung nengdang khala chasaba tsü, amükang mütsasohnung nengdang, lithro la arüseba nguchi nguchire. Hiba arüseba nguchi nguchicho konü, lithro khüdunü tsuzarü te, Khrista khala chasaba tsü tho ngusohre. Khode müyurü khüdunü, Khrista khala chasaba tsü Khrista tsü ngunungnü, palu lasih king thsamülare. Ko lasih king thsamülaba nyitsarü khüdunü tu, ninglang yanglih ko akangcheh tsü ngunungba lile. Hütsüeko, hiba lasih king thsamülanung, ko akangcheh ngunung, ko Tsingrangba yanglih la, mütrarangsohnung nü tingke khüdula, hiba lithronü anguchinung atsalang, arüseba nguchi tsü nguchirüba lile. Hütsüeko, shomülang, jünirü jünilarü khütoi, lithro konü, azengtachonü mülachore, Khrista-nü mülachore ihsanü, arüseba khütoi la, nü yochoko, arüh atümung, Akangcheh ngunung nü tingki arangcheh la, arüh arüseba suro la, nü yo chürüba lile. Hütsüeko tunyah müli, thali arühnü lithro yang hi müla ronung, ko akangcheh tsü ngunung konü, hiba azengtacho konü, ihsa nyüpa müipi te chechori, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Ihsa atümung nengla, ihnü dangkhidangnangre. Amüwajürü Tsingrang, hiba limih la ihrü süsü amüsa mühle. Hütsüeko ihrü, amünyi nyitsarü khüdu thsacho konü, adrongpi nü jingte thsamire, adrongpi nü jingte tsimire, tsumire, yungmire, ko tsimire. Tangi süla, ihrü amünyi nyitsarü thsangi, nünü anü khüdu tusü müchasohnyire. Ihrü amünyi nyitsarü thsangi, nü lithro amüsa lithro khüdu lile, ko hütsüba amüsa lithro khüdunü müyurüti khüdusü müchasohnung khyangla, arüseba nguchinung nyümkeh jücho roh-i tsü. Hiba lithronü, nü nengla, jünirü jünilarü khürü. Bekhyah kheh kya nengdang, arüseba suro la yobale, tangi arühnü thali, zanü nü yangchironung ko akangcheh ngunung khyangla, nünü arüh khyang lang khangtu jangba nü te kihchire, shomülang khütoinü, nü yu atsa nyichoku, nyüpa müipi nünü müwajüngba, Khrista nengla dangkhidangnangre wa tare nü lümcho roh-i thsaang. Amen.